Kazan tadi buksong Mangacharan kuthios gan mano angnar no phun gan osgan bo accident ngi thiu haita ke bono tinjon amili Bwtharu obahani kok ge sing yang ni borok tamasa ai ni borok tamasa pula ya phang theke che throi sing naile ni do tini norok bo nai tongdi bojga sabni dusman bojga dera khana obo norok no sanang thung ge mong kang pula phun gan yang phun khau gede mong kang ke khetoni mokha khail mo tuithuk mane prai duikara singan ta o jaga no inke yang kisa phunu khala o jaga kang ke Ganesh songnok osgan bo berene phayo na dino horo nge yang kang ke nungke Ganesh ni bihigrok bole na yango phunu chidi yang ko Ganesh ni bihigrok sing kisa kok salai sine yang bahar phege do nung kok kuthine nai phekya angda nai pheli yang o jaga war tong si simen no kata tang nai pheli nungke ang basai waran basai sagam no phayo dora bat kala ja khana nyanta bung tama pula nuk ni basai da tam se kampan bomong kolpona bachi me sakala ja no pho kom borok borok no geta nung kunta sagad do ang bon sing tongo nung khitang nai pheli ya angda anga jaga nogo ta pro nini nogo se berene phayongke nin tam kalai thinai ani ki buai kalai nin buai si kalai thi tong ka ke nung tang nai pheyang anga kthei tongoni chami ata bachi misi oro kalai ja no ko bachi misi nan tong ta bachi sapai men ke ba bachi misi no goni chau ba ke ulokhe tam malakha ulokhe o khosana sab phai khosana ja pela pro ke ako an basai bai temasa an dara phaigar ka sakang nin Ganesh bai te sabo go jogu phaikya khosanan phaiketa basai chawai na ta sinogo basai ko bithi nana hane thang asirchi bon tam bithi o pun bithi ko pun hamya bin pun hamya aja pun hamya bithi na panin phaike bor bike nukha oro bike kala ja nugonya sinogo thang sari kata bok bike simda nugoni sa borok buda nugoni sa borok nugya se bike simi juta jutu bain kita ja khani chau phungni koitar tam khana ro phungna pro 6ta rong khana ta ke phungni 6ta ka da sal glang china haida inko jaga borok nugyang nan chiko gyata ojga da khalchi konche ke bo bike simi nuglang wa haida bike simi nugu bin juta ke boro juta yang kochok ja phu bin dehra tam tong hon kamsli kochok ja accident chingui thiung ka kamsli ke bike kochok khasa kur da sida chami ata sumbo acha kut gang ke nin busai song kholok pai chine kut kok jak na tai tam kok jak tai ko juta rok sim ta kamsli juta bai ko kut kamsli chumjak kamsli ka chumjak apro ga apro ke nin busai song borok mada man kha jagawa bat khaja puro borok man khata borok ke bai ke muthaljak da girok jak da muthaljak ko omo hayo bat chinjak tong hatam ti hayo acha nin apro ke non sa borok sible nin busai non sa ka borok no ko bat ki sati sa ke no wana jaganya atum sa no thangla ge rakha no thang ti sai wonyo ti sai ko bat chimi ki sati sa wonyo wana jang ma hengai thangla ge to bro nge te masa ko moi tongo abno sawonyo oro phale pikata nge kathei khosawonyo bro sinara apro non sa kya or kathei tong ne bro nin busai song do nugui thangka borok se kalaja ko phinjak ni chau bat chinjak ne ke ningkhina nai phekya pro ang borok kathei khosa tang pro semse nogo apro ajaga nogo tang apro ningkhe tangai phailia o boroi baksa jete nung bodor do kathei nai thangka tese nogo thang piu ka nin busai song ta ge tese khosana phai piu ka ge apro bo nung phaiman blasa tangai phailia ningkhe o sara kirima hayeng wana ma hayang pun pham palma leta sus phailia ta borok sab khosa paikya pro khosa pai pro ka borok kathei khosa pai pro borok tinjana na khata sab taban basai masa Ganesh tai nge te masa dara nin daran bomo jogu masa tai te masa kumoi nin komun bung tama te masa kumoi bung ta sigamu aro Johnson mane Johnson man bor khordam khosa payo ঠিক আছে ইনকে খসই তালাং বা খেংখে না বড় তালাং থাকা আর সিনু কাও মুখলে রেগা খাতা ইনকে ও নুক নাই ইনকা বং লগিতে তং আপরু
Nokni sino ko afro. himle tha bojga kuthui bojga bor box sai ke ar nai lini do mong kangke ok kuthui ni kut motam police rok tang leda acha or tam tong check da khani kya diyang karla or tam tong mor sola da tong do gana khasak phela solau kun kre yangla yang mukun kre mongkha kuthini kut oro kosok jak do tikise singmo jaga bo accident ngoi thiung kangkhe bini kut khitang khukjak ingke tikisa yang phaisidi yang phadi ingke omkhe yang kha bin juta khe boro mokhe bin juta omda bin juta nge juta hangkang khe yango iyo bo kaisa aro kaisa ngiti kisi war kozak mokhe bin juta mo bin juta morok talang liya na police omrok nai thangpai jangna boro tatang diyang engko mokhe obo thunai ni Mangacharan ni juta or kaisa engke borok police rok talang liya engke obo hangkhe mo Ganesh songnok obokhe Ganesh songnok phunuk sidi engke bongro phane hangkhe yang rubber bising sidi gari choliya na yang te gari habmaya bike kono motika phaimanai ge yang te khe bose yang te phunuk sidi bongro thangman lama yang te khe sima thanai bike simi habi manai nita ke adino bo bike khe borton phai Baca. o thunai ta Iko jaga ton. bojgo Ikoro. yang nogor sitok manu ke tang sitok liya Or bro sitok le ikoro or bere kala mayuta. tang sitok liya singnai de sa Abo sungdale ta bro sor kalangai ara hal basi mo ba. nung do hanchi thui thanai jat nung kumui da kalai hingamo o thunai no Dara. dar sklai na dara nung thui si thanai jan ke nung ke tang gai bike sitok liya sa bike sitok di ni me de sa Abo bachi to ro khundale ta bro oron. Dotin thana ni chabra yo ba. adino sarigo thanan ko tha hingke phadi o kuthui bojga bere kha singnai legene kisa nung kuthui ke boro bare phai puila Katja. E nuka wo mokhle pa ta. bojgo wa Goro. afro Sabo sikang biang sabrom jak Orda. ye tek sabrom bokrok sabrom Ay ya tek ga ke goro mo an basanya. nin busai ye tek ke mazarok bokrok sabrom Saga ke dara jo. jogoromo bokrok mazarok he Ay te masa kumuja. sabo bo Mazara kumoy te masa. Johnson bahike bera jaga pro yang da bokrok Yang bokhoro ay ya tek ta. yang phagid da ningkha protam khlacha mono puila noknai bobe kam ki kok salan kuthui puila noknai nung bolena Kethi nu ya. Kusen ku. Bachim je kala jang nu ku. to puila khobor nai nung na bung ke sagad da Kalpana. ningkha din tam khanin phaimani Ang kyara pun sayong kala yuni bitina panyan phaiman mama naro. sab bithiman Mama orani. o tabuk eko Ganesh ni bin babu haida Bukada. ke ninga dina nuk tam khunu kha sagad da Ang ayang ni phaimani aro bad kala jak nu ku. Yang bitina panyan phaiman ta. Ke bong phai bo sita man. ninga jaga borok runu gida Nu ya. Bachim kala jang nu. a go jacket rok khukjak nu gya juta bunu gya Juta kele yasan nu ku. Hapen khel khaje ke ak borok thangana ni tongta. ke abo bahke klaijak sa ar thangna lekhina tho gi ninga dino ni nok bro I kan no. yang dis phagidi sotoni sadi do ni nok uwa bada Iya. yang phun khla bon kise bin nok uwa ke khrang
Nunga pro koiter tam khana yang phai pro. Fungni sara soiter ka khna ta. Bike ni bom hai ke kalajang nong no. Bach de yang ayang bakhro yang chikaro ka kalajang no. Bike ngang ke yang de kalajak ayang de kalajak nawa ekdam tigi kiring sarda. Yang saka yang sajaka. Yang hai ke kalati oro ka sar. Aba ki kalajak na. Phobja koro hai ke. Nung o jaga de bike by phobjak bor kisaba nugya. Ang khel sa khajile ta phasi se bike ba chimi hin dong. Mo ba lama gana ekdam omod na jido. Wa ma singsa kok. Mo ekdam lama by nangjak. Jeren o jaga bike by phobjak tongo haita. Go bike tolat borok tongo nei nung saji meya. Saimiya bike tolo ba. Kisaba nugya. Nugya tui buta se bangi tong bola. Bike sombab se. Ye thero pon nugya haida. Ye thero pon nugya. Bike ke tor jage diba borle si kon thase ke. Gitu. Apro nung kitang nai pelia. Boro bakse phai pika boro do nai pen. Yang bongni ono khala sime basa hoi na si tong jaga ta. Boro oma ni halai ka tam kha ma boro bono puila tam ni saye. Ba cham jang kala jang nong da kala ja khani tong khata. Sabiya bong non nu khaba. Kyang kha borok tong ni si ban thu ja. Sab se kang phakya. Borok a jogu bai gone na phaketa. Tam ni sa borok he kun phanda sa nang sai kengke. Sin dol sen khana hani phale keta boro. Okay, amon pore nai thang pika borok na. Borong nai phe ti sawoi borok bati sana han ti sawoi cha borok borok nuku. Okay, amon pore ke tam khake boro. Ke ba borok amon pore ke ba bati ke borok nuku ba amuchi man ke ti sala keta borok. Logloin borok ti sapika. Borok te senogo thang pilia. Thanglia. Bol sabla senogo thang onen. O tai masa borok thujang no. Na borok je nung sai ro hormane borok phakya bike ti saka borok ti sai tlang thangka na on nai phe te se thang pika haika. Tai ta thang pika na. In than thawi ke nang bo. Nung mujumalia. Mujumalia hain kata wana kata. Okay, amon pore engkangke. Nung nai phe ke sa. Ni ambong nu kawo kuti khosam aron kuti hinke borok sabir tang mana bong nai nu kata among simang hinja kata. Nung khetang nai phelia. Borok se kuting kangke. Wana kata hanche jagan se kotona sering liya. Bor se kuti man kaba. Nanyar musung liya sab thikya boma ke thikya. Or baki borok tong se nung do pula bike se nungla ko baki borok tong. Obrong nanya musung liya. Wana kata borok se tong kaba. Nalia. Nalia borok ara talang kharan nu kata. Bog tong khori. Genji sumjak da. Bapro ri sumjak da. Sumjak talang thanglai borok. Kun phan sumjak ya. Dehar kun kure. Sut kanjak. Sudu suci me. Sut koso. Khara khara kun bem genjer to tong. Kiri. Kamseli bogore na. Kamseli bogore. Accident sing ongke ti kisa. Bo bike bin deres rok bebang khukjak accident ko bo kha silia thus thiyung gangke. Ri sumjak khaise thina kalai bile na. Accident khangke. Saime ta tam chana bo bo. Khogi phaimon ka bangar bogu ta kamseli ba phai ka tam chana. Ke ri bangra box sai da bike salok no. Horo ta. Bo jodi horo se nongkhor ongki ba. Haijang khama saime ta. ঠিক আছে এনকে singa nogo tam gothna ka ar ke sna likhin. Nang te kun sai man. Tai ang kun saime ya. Hambaya ko. Adino o thine Mangacharan song tenin busai. Bor khorok busa khabai putotal. Borok da. Sajona an busai beke. Aing Takarjala chongmuran ta. Kochero habai kena. Sar soita rong khna. Bor habai mane. Sar soita rong khna ta. Oke habai ken pula tam khali gere khasa sagat do. Yang ti habai kyan ke. Habai ke ko bra flo togban pa chu kya bok songai. Bora habnyai ko togban songdi dar song phayo nya. Bor apro tinjana chajana. Sajona tan busai beke. Jogo engke Johnson engke te kisa tam komo. Jogo Johnson Ko Gonesh engke a Mangacharan bor chajana ta. Do habai kya engke tam khalke bor asuk ba ke tam khaike sagat do. Ozaga sa tai bo nya. Asu la khete bora. Bor tinjana asu la khete ke. An busai hinga ke togba han nogan tu noi songdi na ta. Ge ang song jong la kheta ang song la kheta ge borok ora asu la jong la yo. Ge suwak nga ke ukom moi mo na nyai borok nang la kheta. Tam suwak nang. Ko masa ai mang na hinga ke an busai bai ta bo aku mo hinga na ta.
nin kumun bung sasi do Jonchen dahan. Johnson bai An basai. jogu gones Bor ko ke suak nang lai botol sa. o kok borok suak Kita mang nai ka ke o nip thai sa jaro tam kama kesak dah kamu. kesak Ya bu nip thai sa nang lai ta. Iya jaga ta pun botol tong hu. buku phungla Iko ya barabu nip thai sa nang lai ta. mong kangke yung phun pasidi mong kangke je thunei bai Johnson He ta o jogo mani nang bor ko ne. o nim besai bekene O thunei bai o jogo man nang barabu kasa. o thunei bai jogu nin jogu do ngom tita nin tam komo Bai kalai. nin boy bai o thunei nung khatam ke o kok borok suak ke O ba ke an basai bai ta bo Jonchen mani aku moi. ko obo apur nung man barasina musung nung tai ning ya Ta nya ya. Nge bora o man nang bai nai mko mai ko charo ko nung khana boro ata ro nang khana. nung man pore Nang man pore ko nang bai ke ko mai ro sa di nyang khori re phakya. ta ma chala dino Tok bahan tai geta kasimoi ko ta mosteng. on pore ke Am pore nga ke am pore ke bora mai sala ke ta mas ko me ke mai musi sinili ya. Motori thang to hadaro no. acha boku mo jogu mani He abi ya o Jonchen da. pa o kiste tinung man ingkha boro ain phaiman nungi boro ar nogo bunung mukha pongke oro nogo saboi puro kefek da Asap belai to phe ya to bo kisao zonta. Or phai pro. omo nung kefek ba geta Phengmane kala khet kisa phekjon kala kya to bo ang mai ro khurnya te mak tham aba an ba masa geta jogo dahna masa ke te masa tam sikam bomo ya bo borok tinjona no bor sa jana mai khuri ka do mai khuri man pore ko borok tinjona ko mai sakha te mas ko mai musinali ar mo te thang ta acha ke o thine ke bora sukjak bo thenya ki gora ba ora so ge chong muro mo jo garo or ko pa khabo a horo o kisisa nip nungma baja o nibo bo jono khurse se kanal sasuk baja ke pakhabo oro ko pa o to tai nogo bo swag nung yang ko or simsi nung phayo asung da nogo swa nang phaijak na ta asalak sau nang ya ne ban bi bo swag nang ya ne sau agi bo ba sha accident nung jak po umtiro ko accident dong ja adin do borok borok bo nung ya ne chaw ke bihik bo nung jak ya ne chaw gangke nung khor phaipur bono nung jak taman bahai nunggo ihe nindo nung phai nung yesini seka o thine Mangacharan nindo habai pur bo swag nung jak da nang jang bahai ke saiman kefek khain tong ta swa kefek khain nung ta nin busai rok nin busai chongka dino mo ayang Takarjala choimura nin or noko phaipuro kono jaga bada bathagoi nung laikha hincha abo ko ayang an basai ngai ke doctor pi hamya hanne nani thangmani ke nani thangmani he bordo ar nungkha nungene lama bordo noko phainin phaile gela orona lama rok bathagoi nung layo nin non sasa wasin tari phakinale noko ar pi sori hamya hanne tunde lai phunago suti na boy a dara sora thanya chong dara chong no ta ge re le me paras bara kisa se nang lai khapo bang samia ta ya ar kisa nang nya sinara kumoi nok no ya ko nya teji himpo gaba do phadita nya tu phajan ta bo sinnogo nin busai chong do a je Mangacharan chongni nokgana wo Johnson chong nogo ta ar je nungma sile na tai onjaga bathagoi nungbuye nale bathagoi nya Samiyang hinge do apun pore do nung laikhe chalaikhe ni nogo borok da aran choi muran oro phaimani kunjak pon bathagoi nung yana ke no oro nung laikha ke o kiste te nip kaisa wase khorni nung ke amso bano thine ko Mangacharan bo pheka haitana phekja kobo kha ko pa khara Mangacharan ja abon pore tam kha oro hai murum tongo ge mairok sa ba khibla pro ge thudi nanya an basan ke bong ta oro sukyo thudi no thlasi di thang mala ya swak pheka ba nya bo kha ang mai thuwa jaga ta ka sukyo an basai ge ge azan murum tongo nin busai bai nang ka oro thuka aro ancha ka tai khor tam kha nung bor kha tai khor tam da oro thudi man ka sa ya ai masa ka kai thuka do dara jogo mane jogo oro thuka nge tai masa ka oro mu ter thangja am soja mane omokhe Johnson mo soja mane chija ya
Oke, Mangacharan khara asukja. Or phungsidi. Mangacharan chimsi thuja geta na. Or murum jakta muteri thangja khayo. Oke, abon pore angka koitar tam khana apur ke? Apro egortarong kan thuma namen. Oke, tu thuba kena rok tam kha sagari apur. Dugar berabun thukata ko egorta somoyo. Ning thupurong angka bo thuye ko. O jaga no murum tongo. Muteri thangja khayin murum tongta hanyo. Oke, abon pore angke? An pore ke si ko sengmuk teri joton thangma kita. Ge bufurjani duga berabja singkaba. Bufurjani phyogai ko aku menyiran sabi solan talangai thang songsami dugar ola ai si seng ko kiok jangman. Horona bo sachung Mangacharan thangpai kya? Binran sabi talangai. Sabi talangman ke nang baki seman ka? Abo ko moyola ai anan sabi keri khahna nai si semen. Sabi ingka jon chen ni cholawa. Ingke tarpore angka na khobor sopai kita. Ai khata afurga ai nai ko basi si sapai ko bat ko kalajak nai sapai kita. Sinara pai. Ingke adino bor tam salai cha or boda wal lai kisa. Orda wala ya. Kun kong nanti bo wal lai. Ingke bon mobile lok ngake? Chan mobile. Oje Mangacharan mobile. Ab sami yang pon malta tu biya. Bona thungja rok phone nukya. Gortai sap tong norok nglai chalai tong wal pro. Orda tai kep kori. Sangsi menta. Mokhe Johnson ni bihik mongka angke Ganesh ni bihik. Ingke ninero no bindo no puila chwak nglai man jaga na. Ja. O nindo chwak nglai phurongke ngtu tong. Ang tongo. Apur tam busuk chwak nglai ke boro. Apur nib duita nglai borok English. Sab nung. Borok 3 jona nung tabo Johnson an besai. Ingke Ganesh masa dara jogo masa. Nib duita. Duita nib nung. Ingke total miliu adi sesi nanta. Photo phek ba ke boro. Phek ma to asu phek ya ku phai puru to. Asu nib duita ro bole tamung na tong ba kunung ya ku asu bai. Gaman pore kunda nglai boro. Aboni pore taya engo to kunung nung buya. Ingke khana mane ingke to oro phaine kisa nangla khahni khanau. Nge adino do oje thine Mangacharan bono juri situ bu phone ni khanao ngke bono ke tam juri ma to khadina bo phani soyang ngke Kono juri tu biya phane soya mana borok kok sana musi sawo a borok salai pur borok engko pura ang tongo ati hene si sawo dara anle bike ba hamya ba ngke thok bu kri ba ta sana bo thok bu sawo hani bagai ni ro hosidi ta si bonang lama ba hamya ba ang bong no kisa tuni ri phagera na hene nyai saka amse ngke dara no hangka ngke dara hano nin basnya sadi ang bu thanga no hene no ngke sin borok kun borok to salia sama to salia angka ang basnya saka o basai daran tara hodi bike bu tara hodi bono tara hodi hene nya ang saka basnya hangka basai mana khaya o thine ni bin bihing ngka thine bihi kun mana khaya hai simi hini chawo ngko oi ta thangde ni simi hono hangka bono khanma khanawe bin bihing no boto nong khaman khogoi mangse no khoro bo bin bihing no markhan kiri jago khogoi sayawe mamang no kabang ma jago no makhe nong khoro ne accident ni kongi phayo hangke Auni pore hangke bin bihing no ta thangni ma khana hangke daram se simi saga boken to bike sakna asukjak hangke bokhorok tangane monoi saw angle horogo nongkhana sumusungli hane aska saw boroga sotoni talang humara borok sanami samani koksabo boni phani musungta na bo phani musungjagai boirok ni basin saidi ang bo thanai hini hino ke borok salia bo bike saka ka sa tongkha hangke ang khanaw sabu sa dara saw an bosanya saw jon cheno bo hangka bike simi talang na hanai no angko nokani bike no tubuinai nokla karika tununyan hinai hingke abse bo saw ang buthangano ni basanya side ni basin buskang sadi hinai no hingke ang khanai rekha bor nanglai mani kabro khiminani hinai ang phator nongkho prong hangke ang khanai rekha bati ni chamani ang basanya saka o basai dara no tara hodi oi dara ta thangde ulo kha yang hansela mora hamya beng ro phanang mano bor nungui nei o je Mangacharan logi sanpai puro nung bong logi thai phegete na nokhlaos yobo choise nokhlaos borok salaiwa kongno bisna se thangai sose himlasa na thangai sose yabu sala kokse iko mahanyo borong ni nuka o nuka uma hake dangdal tongo dangdal romi basai tongo dara hingke dara no bike sanko dara ni bike ro hogadi kisa angbo bong nogo wasibon ma thangya ko ba kisa thangai phagera na malai mani ba tuni phane ri phasiwano hini nai phagya borok saman mote ngke adino bihik baya Mangacharan thini bai bihik
bin bung tam kamu jutika tirpura borok hisangnai bisna se thui tongo ge doga bo sojak beng rejagya ke norok ni je nong nogo habai chwak nang tinjona bong nogo habai nei bisnan se society phe haita borok ni abo chalak jas borok abo plan snamani si borok plan snamai borok samani kok se obo to ang butongo borok thujagya basi musongi tongo serai du chara tete musongi tongo tok bahan thujagya hai rokoi tongo haita rokoi phan tong ya ke borok jagya borok hisang ni rokoi jagya basi bo serai du chara tete thabagara asuk ma musong tongo apru hangka dara hangka nuka basai tongo e apru se sau borok kuno thujagya mangnai thulai jagya rokoi phan tong ya borok phatorosi karon phatoron ta boganti ma musongi tongo hangka ba hangka dara bo nuka basai tongo hangka dino Ganesh ongka tam komo ongka otutlang nong otudatong Akashara auto telang jak tong hla saida auto hangke abo dara ninu ma sori hamya nanya hani borok phaile mani hangke ma no sori hamya nai te maisu buri nai kri ang bosorai ganang hani nai borok maisu ri nai hani maisu ri phanya hani hospital phaile mani hangke ke phan murang nai bukre tam khani manai hani nya no sunghorung ke ani bosai bo kamo thangna nang ang bosorai ganang murang nai kre hangke botop tong phake ani bosai phai nai angko boro tong phake ba rang kre bukra jeng amano sori hamya nanya nita hingke aboni bagui bo cinta khakya angoro tongkho bo rang tonglak rang ni lama to phanya tong nangnai bule bekra juk sori hamya hospital kalajak hingke nini bithi panya nangnai kono nangnai sing to kri borok aboni bagui bo thangna nangu hnainai hingke nogo tuisidi hnainai anu kol khai sahoru tabui ko dara jogo sahoru hingke ang dotai tam khainai ti phadi taisa bari kheba taisa talang lai anta hne ang saka dara jogono hingke ninle auto tangmani ba dara yago barang puisa kri basi nile nino auto tangma bani no auto ban kisa tuni kalang thang paisi di pal khanyo rok rom mutui phailai di hane ang bono sahoka hangka phakya hangka dara malai mani ba wase par ma ya ma se ba kisa nanglai anu hane nai salakya borong ke kisa nanglai kya hangka bino auto su tong kangke o Mangacharan ni bike khetan bagi tumna nang bino auto to bo to aing no bino auto ban phaile manong kangke borok to yango phanya hane phaile engko lai mani ya dara bo nogo thangsinai bino ba ang sarai ganang ang nogo thangna nango hane bobo nogo thanani hine nai engko khata abo nanglai phurono kok chablajak na ang nogo thangsinai hine hinu dara gaing chin ar nanglai phurse aing no janje nogo thanglai ne ke yang bai sogoi be ke phale puru hanga ke himdi kisa phatcha thangai phailai siwanu nino to oro takarjala kalang ding ni rok salai kina boro singo bike khungsa banyo thangai phailai sinai mane khungsa ya ke new scooty tongu hanga a scooty bai thanglai sinai hene ne borok phailai kya ta ma hai gita kaisa nini bsai johnsen bole tam bagai ma phaikya borok do nungui si janje nogos thangna jan ke bong auto bai borok phai khamu taw bini bsai Ganesh bai takase jogo borok kunin auto bai phaiman khamu nin bsai bai Mangacharan ke tam bagai ma phaikya borok hangke ani bsai hingka hangke logi salai kata borok ko bini buparang bai Ganesh bai ani bsai tabu Ganesh bai kunai borok salai kata no kaisa wasiman ma malaya nong nogo bang ma thangya kunin burino bang nugya ku himdi tho thangai nai phaile yanu ang thangano hne hangka yang hangka himdi komo yakon wasipan no ma so engko sogya kuba himdi talangano hne borok phaile kata bono nanyen bagida bono bunaite bono bunu yakko engka tai bini sare ase mani bunu yakko engka Ganesh bai borok malaya ko tabu malale mani ba borok kaglanya nailele ya taw kisa nang lakha hangka ba engka sibisini laite himdi thanglai ta se oro bai botong hangka ba thang phaile yanu ba snorla thangi phakya ba sunglo gana phungka nong no khang nugyakko thangi phanya himdi nong nogo hne borok phaile kya abo nung saman beng khanai dong na na kwa chuang nung phuro kok chablai man da bo naiki borok nokhla basai kok salai man kok da abo nokhla basai kok salai man ya ang tongo buskango borok nung tutui no salai tonglai wa kong no ngka ang ban busanya mana khai tongo thangna ka ba ulopan thangsidi ta bo horbung kha hane ang bono hangka boka phirong na jadda hne ongkhori phemani phirong nai sing horon phanyai engko sing login phayanu hne hnu apro to dara no kuno thanani kok sayako borok kuno dara no talangnani am hairok ni salayata angke ani bike sa hamya butikhe thanai hne saka an bsai engko ulo daran bike tongu apur bipon ke bin bike rok sani talangmani ba engko bobo kaise buta hne bisas khaiwan songmani sanka angka mani manan bobo saimani tongo engko bo sanka asaksi a bike no dara nin bike ki sara hodi sabi bojaga sabi ki sari ro hodano ang thangi phayanu hne saka ke yang oa janja kaglai nen bagai nai bike ti phakya auto phaleli hai himan khobor chile nanin mo auto hangka to auto si phaima laite chajuna phona heda bo to nogo si thangani tongmani dara to nogo thanani hne no sawo sama to aro to hangka borok ulo borok sari jona dara masa o tabuk thinai dara Mangacharan masa hangka tabu an bsai Johnson taban dara jogo taban manai Ganesh
borok sarjona no nokhala basai tam salakya bo hangka tang tai khana liya oron simi ano kok sablai ma ke nang khana ka bo khana liya ta nokhala borok salai mani abo simi khana pakya ang ni basni sadi ang bo thangnai an basai bike san mani khana ka hingke ni basni sadi ang bo thanai ni samani obo simi ang khana pakya hingke te kaisa wa nini dara Mangacharan abo dini nasol dara ya na जों तो माने का वानसुगो निजिनि दारा हानि वानसुगो borok tam hनि वानसु borok to अन्य वानसुगो आं नबो नुखा borok ना आं साइबो मानखा borok no kaisa je sanglai bo जोंनो रोखलायो देलि no रोखलायो o jagani kutuli thangdi jo khonte babu thimani pore hengano borok जोंनो देलि रोखलायो o ma hake kisa misa kok salake no kaisa to joton kok ma bang ke tongi meya jotono ma walayo ma halayo ma salayo haipano ani bwsa hengka to bwkhatiya ta tongui tongo singla nijini dara hanai sing tongmani ba bo ase ungko ka khai hincha ka khaya karon bin bihike hincha tongo markhai bo bin bihini chalone bo ma hakere khlanya narok sapta kaise sekang bo wala jak ni sing khanata narok jagani tei abo chala kokse kuno sapta kaisa ni sing o jagani tei sing o swala ya aro tam jaga tong sing aro jaga nanai aje nok thai tongmani abo narok nini bwsai masa engke kutuli thangdi bongno haita o thwinai rok no noro jeng kutuli thangdi abai rok ni wala jek tong ta tong inhi wala ya om haine kono wala ya ang bohogo ani chirayeng jak 3 mas jak afru je wala lai mani borok bohogo chirai bagi wala ani kumui song pula afru to sing kaje gya kho hingka singno kainani bagi rang ronga korok thik khailainani nei ayang ni kumui song phakya tabu jon senani bwsani bin kumui song sinoro thangka ke nanglai man kisa misa nanglai kya sala kya hingke rangni kokro akorok salakya hingke dara kune no ano thangi thapara riu boroni borok tubu nai omake chwa khariton ni tabuk ani jethini bwsajala kusu ano thapara phungni dikya hingka ang nijini dara bang tam khane ang kono khaya ang yaguti saya hingke samno chwa khani tanmani ang to khariye ang aro asugui tonguta ganawa asugui tonguta sabo nang tonga apuru ikota ban bwsaisong hingke bong yang ni kumui song koyekjona borok tlang thangmani tongo hingke borok asugui borok kok salai nenglai tonglai hingke pendil lok khai bwsuk dam khai mano bangka kumuni le contact tongmani ba nang pendil ni engko dam rok phano ridi om hairok ni borok salaite nenglai tonglai apuru hingke abo bad khlaige di umtise tabu Mangacharan songmani rok waisa pan kun jagati pan mama wala kha jagani tei sing kuno walai mani kri borok bai sing tan bagi jagan tei walai na ba singoro buma bwsa singoro kurum kuthum ka tongnai kuno tei pan mama wala kha kuno tei pan sing jagani kokno sing saya jagan tei pan je kono jagati pan mama wala kha kuno jagati hingke waisa wala khe yo kong saw thajing ba ani bohogo 3 mas rai tongfuru angko anu bunani hinai lathai kom bai baksa toro bai baksa bufang cheli filina nani hinai tum khajak tongmani omo bai anu buna nayo hingka anu sabo Mangacharan buna nayo tan bagi buna nai bokhe engko bohok to kutu wasino engko reireno ni hino abo hangka jeng ayang dara no thapra re phainai hangka kisa kok banglai tonglakya hangka anu bwsaibo mana khai tonga anu bunai dara no ta khadi hne hangka anu bohok to engko dogalam bkhak dagari ri hokang dogalam thutakya bohok sawe ang kosi tongkha puro hangka kosi tongkha ani sabo dagare ho engko ani jethani bwsajala anu dagari ri tangma daga borni borno tubune oro swa khari ton phai hine hingke chwa khanon nai hingke sabo khanoma kalakhe chwa khani nai hingke to jungbo phaimani ba hanene pai nenglai di hinai rang ro kisa misa rekha nini bwsaini dol no ta bin kumunyo khor bwsaga puru borok 3 jona hingke nini bwsaini che bini kumu hingke norok chwa khani stonongke yang Mangacharan khe tam bagi jol jengnai hingke apurung hingke singa yang tarbai henglai mani borok hingke to tan tong borok to jati kaisa borok to gusti kaisa engko bufa kaisa ni engko bole borok to hingke anga engko hnai tongmani no dara no huno nengke borok to moine nongora hake so kharune neng amte ngi tong tabung bohok to lathiri nei engko bwsa nongkhri reno nongkhri thandor no buma bwsa ang nong mokhang nasimalia hne hino tabu an bwsai jon seno borok khlayo anu borok khlayo amano borok khlayo ang nasimalia oroni kutuli thangdi norok hne hino hingke jeng tangi kutul nai ba anamo phaima barko saran simi sing malai mani om hai kokta sari dara hne ang sagang kan bwsai ang hanji lengjak kan bwsai bokrok tungjak ne ki samti simi hne ka ang bujela hap tongen do ne amti hin simi sakabo om busuk balo khana go thanang om balukha ani serai se tabu 5 mas kai tongkha ang 3 mas bohogo serai tong phurung mani hingke nai di norong kaisa walai nai nono Bwthari ang jelo hapnai hne no nin bwsai samani tongpu ni khana ta se abo borok kok si chaman abo bongna abo borok unko plan khale mani si jeng borok bai kok bini kok khana mani se sapta kaisa sekang o thinen se sekang ta
thinen sei sapta skai sekang narok jagan ti wal lekha oron kutul di oron narok thangdi ongkor thangdi oba hai rokni wala lekha inga bulainen toklainen bwtharnan porjonto kok salakya oba hai ni ঠিক walaini sapta kaisa kakang keno tabuk somandino tubui oba ke bwthar pakya haike kok sajak tongkhata abo kok khudase abo borok kok sanamui samani je kono jagani tei walai mani kosun koroi sapta kaisa obo sapta kaisni chika walai mabu koroi suklai mabu koroi borok kaham koroi kheno boi bai buta borok kaham kanya choli tonglayo himdi boi rok tina logi wa kisa ingko ang sheet phali phagin ang to bike bo kaham ka salno rongya ang ka horopano bono thangani sheet rok phalsuri yo bolog logi thangani bini boi tabani bwsai borok kun walai man kori borok mili tongo walai ya borok sapta kaisen chikang agi jewasa ang sarai bogo tongpur borok walai lai manisi nimbung ke sai an bungu suma deborma ঠিক আছে কাছেং adino or kutitu puro tei sap sap kuthumka Afruda. Apa tei sap tong norte tong Tong. Lagi di kisah kok sakalin oke omong kangke nengke Ganesh ni bekra adino bahai gotnang ka sagat don borok phaima tang saimeno ba angno or thui tongta borok hosta saru hosta wa aron se prai sata rong phakenaro borok adino nenglai pro salai phai kisahon gulu mane wa lai na ya box tamla sim sala si tongla khena borok ano gota borok ba nung or tong te khana horia abor box gulu kang bahai khanani ba borok wale ha salba si tongla ta masala ye dong ke phungai tam khana ka sagari phungai hingke ang thui tongo ngabo anar masa bitina hoin thaka ko ngaba afro baat kala jag no puk hake borok to nugu ya hi so borok go ngke borok afro se basala ye thanglayu ngat abati sangan borok no khnata ya bhai ngi borok nengke ta thangka kethi khosama jaga ang thangyo ru jora thanganyai the thanga nager babu ni borok anu saka gang na nemene borok kan kri khanta kar kisisa ngo kan at bukong ni ti haike phai ka nengke tangai nailia borok se khosai lekhen ka bang thangli ata jaga non ke sa sapa kya kethi jiklai jak bule ne apa borok don borok tinjonan khosai chu phele gang or ujor thangata borok khosa khang kano ngor ko ton thakya pukir kona wa ka yang to phele ke borok the thangno haite borok bo haini borok to phele bini dehera kono ride tong afur borok ari khu ka pha puka ko sakani borok thui ar ma khang kan jacket khuir khna ta borok bar bai chikla jang ka borok khel khlai bli na ta yang basa paget da pura to yes kala jang ka baba nengka puila nok puro juta nok khar hai da borok nok yaphan juta nok khabli na Juta ko yang kono no ta kaisa. ri hingka ke nok khasa puro Dira no yang borok no ya. juta kan kala kena ta ka borok thangai se ri khugui hai ta a jacket borok khu ka pha ta ru legal yang ta tu ni su khosama ka ba ama hin kata wasin tui bising cha hab thaka na tui bising pura a ba chaka sing ka ba tiyo kala khata borok ba ngba ba hakit ngi tong khang ka ba a borok tiyo sing ka nugli ata bui nip thaisa se jodi no nenglai hongkang ke anip ne se jono odek nge jono khurcha se klain bele heta asu da phege ne ajga ekdom bike bising habi thaka na bahai ajga accident ngi thinen moton haje nok nungle bobu se se rung thaya nong ka ba bo ba bong tlang thang ka ba mu sa chia ta mu de thang tong ja ba box ta mu se borok masala se sam nong sa ba ta ekta hairong tong kha asoma ta Ingke azgawa tam parok ni nungna na jaga yang ti pajak pho baru je saman modita borom ti dagla nukjak am khang kupsuta kun nana nada nai kenan ka gana ke na khano nai pen pajak nang ta tang ke u bad ni stand of the nang ka chedom te kisa ngujak tongta aru guima ba kalaima ba aun parino tam khlakya khalaya tam khan tong sang kain khabar lakya gang borok sahaba keta ngecheng paran borok phaibe kya dol dol khan na phaibe keta je tabuk o kuthi hingkang ke tan baga atom sok khosa laikha jodi kus kuthi hingkang ke tangai police rok no na singlia mali ta borok the thangno hanai khosa lakhen ta aw hata kabon pore tam khlaikya gan nuka mokhal tam phela kya angke tai phaibe keta abrke gorok phaibe keta police rok ke police hingke sab khobor ka police no ablang saimali sabjang khobori phela kya ning tai tam saiman tai tam na saiman tongsang bung ke sersi anda suresh debrma hingke police no sab khobor ka Plus no sab khabar ka bang sami ya. norle tam nukha sagat da Ang bini bai nu mong soron bin bai ta
a horni gothana hinke boko sara noita na bithaga kajoli ano phun khaimani ang to bang nor phajak rokni saimi ata hinka ano phun khalai layu borok bidi bazaro da thangka Paila Banga da thangka abo sung saimaliya bai kisa thangai naidi phun pan khalai di nungka phun khalai kya phun khalai mani bongrok to tawar maya mangbala tawar maya hinke munai tini bo number tong joto nin tonga no mama ni botongo bwsairong ni botongo hinka ba duita jaga khaimani tawar maya hinka munai tini rok khaima ke mankha borok ke ganti bala mami song tongna hinka amkha thujang no sar noita hinka si ani basana no sosa wite hayu ama tho mama no datin rohadi payang mami song han phun khalai lemani nai legera na aro da hinke aro phaike no bunuk phaike ang nuk phaike hinka saka bong no dati thani payang no ko ni hirok belai khe joljak tong khapu hani ano phun khalai lemani muktra tem ko tang basai me Mangacharan bihi ang mutra tem ko tang basai me phasi utini ni bisingo no se noko sogo ya hinka je mungsang nai eba kha khanai kheno kak lai nai am hairo khoni ano tas khalai sahor ta bro acha Mangacharan bihi hinki bang sapanya kala ya diba bo mobile ti phayo na bo mobile ta hayu hinka bang ta or maya phone o nok bisingo maya ta mobile bo ti phayo na kha bo mobile ginang nogli na acha ঠিক আছে okay mobile khe tabo bina mobile boro tabo bon solabon mankha display bo thangja suibo op display thangja ta purano nosto nung khata bo tuye da mankha solawo su cholada na su solawo display khe thanga jabo tuyo somjak singke bini sut sache phati jak da na display phati jak ya tui bai simin thanga ta tui bai simin thanga na kunu pali ya ta switch da open kha display da thanga to saimali ya to paya ta switch paya ta ga horo ga dino aje Mangacharan bihik bai bo Mangacharan kok da masaka thine sekang mas haya sadi yang bairo phan nongkhore sadi hinka kok ke bongi bo nang sarpanya phakya ni nokoboro kayang gono bihik bono kol khayo kata nindo kol khayo kata tabu jonchen bihik bo a belakhenan tas khayu daran tasro hasidi dati nogo yang base hani marang to kha tamje ni mane ro bokhok bai tini mungsale mungsang la ni boro hunung ba dati tes thangsi di nogo yang besarok tamje ning to makya nokhla ro ko nongkhori jahin kachang masari ton makya hani yang dagi phaimani thangsi ne bai hini hinu adino apro bot busrok tam khana nongbo be kok sabe pro sara noite swag ro busuk phekana phegya kubo tairo khele kisa ojan hanyu apro boko kepaka kepaya ko kono seneng ya kono kisa seneng lajak na khuring tamro to kho botol khang pajak no nugu aun pore tam kha ke kwa chari no jogu ke kwa char kha ke thana ka thangsi di tai bus nang laina ni ke nang liya bai thangsi na hinu ke jora na ko ke no khala ke no gones no a nok ni otis a nok phaimani rong no nang tam ni asu jasai khlai pai nang hasal ma wo ke rutu ge mani khamu orong ngi sinung rutu phayo ke ang baga nang ni rutu phai ta khobor bo ko phun bo man kha ke ba phun khlai me bo kol hap ka go jaga da mani to go jaga no hunung ka ba nai pheke ta mong kha bang nai phe melan tam jayang kha haning ka sab ko jol jang no gones acha ke asu khang ka amonok sinun phayo tai kol ba hap ka ni phayo ta yang bihirok jong han ji jol jaga dong ha puti ni honi bisingon ro hadi hani hunung ka bang sapai ke ta na tam na du sung kha ba haning ka ga nok ni otis no nung tam nai phe ang sari khari ro hana musongo nung ke iko ke nong khala ke bo an ke ke bo bayang thangsi nai hini nong khala ke bo jora thangka apro nongkhoka apro nongkhoka nongkhomake nongkhoka ka thanglai sina hinke gonesh bo lamo de ratharu mache thani nungka ba sali ni bro thanglai ke hinka anu jol jang haite bo anong ne otis no ang je sapan sari khari ro hana hni asung mairok songmani hinke maitung mitu sikhita nai tanggayam hake nung sapai man gono nyom boro hake bo hake nong khoro huni hunu nga hai thana ni ke ba thana ni taitam ba nung khang ke bo to ba serung thaya ko olo pheka nga to salo gui rong mangala thana ka te su thanglai si tung huni man nung or ta ni phai ang sare khari ro hana ni nor to sum khang ta nung ja phadi or tai te ta ka phadi hai rok sabta ba no ke boro ba chirom la chong kha phuru ke boro ba dom to ka anu hai hunung ka ba sab phro borok konta katham jogu masa jonchen masa mongsang masa ta wajar soikya u bike to majara imba chitange le bike khara phunu khala bike o wajar ga singje bike pula phur phunu majaga wa inka jara soi leke na
boko thana hin thangman ta na thana hin thangmani ke gone ke ano jajage nung tangge am ha ke pha ang ma jari khari ro hana ni songmani am mami sap jana e hai ro hunu ke ba bele ken jong nung ja ke pha khai ke ba tu nor bai de kok sa ke kok bangu hunu nei ang thang pai kya ke boro lo phirok lai phikana ang tai joli kiting ang no ko sul thang pai kya tara thang li abang sai mali ata abo noita ke 10 rokong khana na 10 rok to tam khana angor sa koi ma sam noita ta ke nang thang pai kya thang pai kya nin bomo sampari nge okok ke nang tang sale da singo bor je nongkhor thanglai mani phirok phailai mani amda amutu ngong nan do pula phur sanga pula hapron theke tamong kha chalai kha nang lai kha hingke awon pore nang o je thanglai bin phaimani ke tangai salia abang saimaya ta saimale ta bongkhor thangman ang saisi mara gya chungmuktir thangman pore chongkhor thangoni chawke abto muktir thangna saimaya ta nang bo maise sini sikang da thanga ba pro bo maise sin sikang da noko thanan thanga borde maise sini nuko bai phaibu sinora apro ge phaimani na apro maise la yakhona le apro to maise ko mami ko mundan maise nan tonai mane apro bai sapai ta mai phan sai thang ta hne ge jora thang ta maise ni se kok bang la tong ko maise sik sikang ta bo gotna he diba ge bo kham maise thang ta hne o ge jora thang ta bo mai sim phan sai thang ni hne ge phiro ge phaibi ka bro mai sawane ko to thulai ke ta mai sai thulai ke na ke sound box nga ke no agi buguda gong ke tam lai na ke bus sound doi tam lai ke pro sound asar ya ha ki sa gan tam lai ta busur sound jak na pro or ani aro sang thui jang ko kisan khana hoka sung tang bo kisa gulun khlai tamai tong ta horni pher sound phai jong ta sound phai gang du ga bre jak thui jong lang bo ga din sound jak bor kunu tam nunga chang tu jin ma thang hai ni kunu wa lekhe bora dina wala make boda phur nongkhor thang ma se bono naragri phikang kiba nargai ko mai sai thane himan bor phai na mai sawino thulai ke ta sinara apro umke boda mai thas thanga mai se sin chakang se thangang ke ta si phiro goi mai sai thani ke mai chaw be bo ko thanglia murum tong hanyaro ke phekta chwa wa tam sari asik phek ka sa bo asik apur se kaham bo do ba salang disa awun por de tai nang lai liana le nang le ya phiro phai phron theke nang le tai bo apro ekdom murum jak da ke phek da thangpur se ke phek ya ke do ar se ke phek ka yang phiro phai piu ka ke mai chaw kha mai chaw pe ke te se strong na kok haida te se rak na kok ke tang asik murum kha bo ke tang thanglia chame ta mu tam jan tu ba ko su pa se ra tai de nang liana ble tai nang le ya nang ma ke ini tam ke do norle tam sanam musung do basa bagi di okra rok da thai thui sadita da basa danong thai thui san te kep san da musung ang gones ni bo tam sanam musung saga din nang le nin busana do boy Bwthar no ni chongi dong ha da borok ni gothanang ka bo hai lama kotor mawasik do ang poilna kok sawana oko পঞ্চমনি নি সিকাংদ্র সরস্বতী নি 2 তারিখ চিনার থাঙ্গা ব সাইতুং থাংদ কসাক ব হাপ তলাংজাক হিংকে আবো আং তো বন 2 বছরাই বতা কে বন আন সাবো হাপ তলাংজাক আবো ও মনচরণ দাংকমো ও ও তাবো একসাথে নং নাইতা হিংকাই নংবাইখা নংবাইयै হিংকে চুয়াখে আং ইয়াহনি সাও ব হাফ ন সাইজং নং পাইবে খ্যা চিনর হংকাই তাই গড়া 2 বটল নংফিকা হংকে ছাকা বাগিনা তাম নङाबा हाइया जों नोंमां दंखो हंगा अ जे थैनाय थैसिन सिकां बिसोर बाल खनाबो निन थां बेरेमन 2 तारिख ओ हदै अक सरस्वतीनि सिकां 2 तारिख हाफ थासे नङैसे गरा थाइ नंफिका हंकाय खाले कुसपि नङाखौ हि माइ जागानि माइ हि बननो यां तक बाहान तलांजाकता हि मामा माइ मुचालिया आं जुदि थांयाखै नगो बेजालंनाय आपुर बकुन सिंगे खना गरा थाइ नङैसे हाफ थासे नङै को सयंनि ए स्राबजा तंहांका हाले अनो सिनि जालिया हिदों साका
Hingke nin dehar biajong tomonu gida ang agi type sinung manu tomakhe nogo hingke khogi manu ni sao bihok songno hingke bihik bo sapo ano soang nungmano khakai phasi chao omo ke koro sori thini ni sapo hai hini bo ni sano sao sungnai bo kurita ang to kise mise kati dong no khato loga asuita bon bo sawi dong hingke thangsinai mama ni sao aba agi nin bere mani gotna tala ko duitari ni o sarsadin abon pore tamkha abon pore hingke ono thangsinai habin thanglang maisa oi sabsa thuya pino sabsa tongar hi maisa ka takus ke bana khan sao hingke do sabsa rias khlaga hingke hale sabsa rias khakye olokhe thangsinai hini sao hingke thangsinai hinai apruke jula saka phekja ka kisala bo hingke ye short ke sagadi ono kholomoi rang 100 ri rekha hingke chinong nobo 20 taka kai phekya hingke sorogo ba thingke do hingke phakya maniliya phelek bo cha nungoi uloke ba desar kha ba desar oi hingke o maniliya ta hingke bo au ajaga o khoiblung jikholo chini chairman songno kha ba de accident dom hakya sor kotma o sikkasaro abo ken sajo thang ke o hai kothuk dong ekdom ar jaga se bo thinen dongman angke apurpinta bono kisa sanamusman hingke ono phone khayoka ono khlai andara kusuni aka ka kusuni busla songno andara klayu bono phone khakya hingke borok thangai omokha phone he khosaya phone khlaika phone bono khlaika ono phone khlai pikata hai tam sanamusung nindo waisa thangai bo nungoi chai accident ko bo sai nungoi accident kha aba hanyo ba hai bongo haide sanai agaw abonuta hingke waisa accident paja kha bo ma hanyo aba hai waisa accident ke bono bo chuang ni yarok ni sama ani bai thangse nugui chongma ba tuma hingke khogui bo nungo bihok nokle ma khogo ni sala sajao hingke tai omokha hingke ono phone khakya borogo chairman song sairi rekha po nong artist phaima jaga no thandi nin para boro hinsingmani samnogor ni sapo samnogor ni bernya phaimani hingke arna thani ni thangmani hingke agogde hini borok saka agogi pino srai nager de hini samani naikha naiman maliata yasung tam san nin busana Bwtharo hini himase nang tam sanamusung aba nang bere marok sai tong si abono bo asu lama kotoma se accident ni tongo oba hai chikin sawo ba bo sasung nang khana hanayang bono abti sana nai ma abo ma sana nai manita ko anga ba haino ungja khata ma lama chigon sa aro gari kotoma se sajelai kati ui tong mano aro lama soro kotoma se bo accident sayung jingui tongo kete kaisa nino hap thase nang se gora 2 botol nang se bo bike chalo accident to payung ke onip abo khorok ni sipu jono odek nip no se jono odek ngangka busung sinai po jono poson nip humble heda abon se odek ga kiste de nang se bara thang bike tolo phop jogi thi aba hai thotok da ma tong ko khunke borok nungnai borong ke kisanu hni saudo onek gobang nangkha borni juani sago ke rangbo paisa bo tongo kete kaisa gobang nangbo hni sanan thangke jete nungnai malik o jaga o se bor nunglai onke o ji khananai malik bodo buri de nung yau to kabuni ni tam sanai ko nin hamjuk sai tongo nip thaise nangbo engka kok borok thaisa full thaise nanglai kha bor aba alda nip no khorong ni nangkha kok borok full no ka alte khorong ni nangkha borok asung nugjaya na ta no borok bo nungni ji nunglai tongma no bor asung nuglai ni borok bai bakso panawa asugui tongya abo ya bono ba angbo hunjani kiri agi abo haino angbo nungi phajang no do kisa si nunglai ni jeng hni chengra kha abo kisa no hni sao 5 botol 4 jon nungpin se kisa hni sanai botol oni jaga phon nung phaikena haitena nunglai kha borok tam nunglai nani ba ke te kisa যদি ন Mangacharan adina yang phaiman dina sombar ni horo boro bathagi nungkha bosga bathagi nungjak nuk obno bonor kise sanangtheng o jete Takarjala choimuran theke o jaga o Paila Banga porjonto bosga bathagi nungkha bono sinnai rukde tongnai ge je jaga nungo aborok kisa je jaga nugo habma nugo borok kisa satheng ge ninglai tam sanamusung sagat do nungkhe asukdi angke jogoni Bwthar Bwthar Gonesh bo ani mama ni busla je thwinai
ba je Bwthar hunjaknai au beng chinor no kaisa mang borok mang nuklayo no kaisa borok mang abo ani je wansuk mang kan kata borok dol kaisa nanglai sa salai sa peno am haike borok Bwtharna jat borok ja Bwthaya borok ta bongno Bwthar hunoi je chini buai jigrok klayo mongol sanda kabang bung kisama Bwtharia jat nke nang baki saiman baki ani ang phayung ang bai se tonglui sawi usik jora tori phaika sorai phunu simi babo thian pore ang si bono tori logri onek somoy chini busa oba haingya bui hai kharia bui hai sogya ni chin busan bosau haipun ungi thangu nke nina bong kan nang baki bo Bwthar sogya ni saiman am hai ung thotok ung jagya am haita acha iya bo sina ke aron sogya to ni saimi abole na ung thotok ung jagya nke ang u je media rong ni je nuk mane sam khnawi samanta nke baksa bo o thana songkhe oron mam phayu hune sama khanau nke baksa no ke sama khanao labar bagano nke sabi bai yor phu rokni sama khanao nke aborok borok nugui da yor khna abono kaisa ang saimangkhe chajang mata o sanai rok nugui da saka chabi bi yor ni man yor huni himani borok nga ke je kuthui naine rok borok sinin bokor matang sin dokor pono nka yang tui ke surjak haita borok sawan mati hinggang ke nka yang ti bo surjak nke te kaisa komti bo surjak haita nge tinta jaga surjak mano ni chau borok ke nke tota bo se borok ni sama khanao do ang yi simari rok tong haita hunoi nke borok yang tu yor kha rok ni sama nugu hingke boro o sanai rok o yor ma sinugu hingke ba yang tu yor kha hingke borok to abo yang tu yor kha puro borok bo jaga tong o sanai rok ta borok yang tu yor kha borok ke on nugu kuthui nuk puro nugu nei sagata abo bahai ke yor jak man kha haita ko accident ma baide bebong paba kya borong ni je saman mate ang mo nai tongo angke amono se oro se omo thane borok saro khosa phaitlango hingke labar bagano khosani sabo labar bagano bo ajaga bo je khanamo te lar bagano bo kuthui las mama marike sama khanama haimula sa obole ang saimele nang si saimin chinebo tam ang bolar bagano honi sama haira bo khanamo bo channel nok nang khebo tam bo channel ong khang bukal kaham kana laya bonyo phunugra di hingke labar bagano bo honi sama khanabla ke ajaga o honi sama khanam ke boro ঠিক আছে ke je o tinjona miline borok kaise na kaisa walai kaisa sutrongai borok o Mangacharan Bwthar kana Bwthar ni aro tuniro eba karo phone Bwthar kana oro Bwthari phone aro phoburi kina bike bai oba han sajak tongmani nung kitam sanam bujung lasa ang abono hingkele bisas khaimiya boro nunglai chalai feginyo nunglai thande dera khawa se walai suklai rok ngai kisi misa abo hairok chengra thanglai tinde thirok thanga haida amo hairong to saimiya bo boni sagonyo thangtin heni thanganyo dolongna salang yaka thanganyo galai khena accident ngi thikina khana hani ma bike tola phobjak na haida na ba jaga khiang be angai suang nungga ba deha color ba kisa khati thangai pheno saka phin kalai mang khana galai khena hairokni mawan sokta taisa saramo sungphiro o je oma hake totara o hake surka hani himani abo to borok mangka ang bo thanao miya bo thangka aro thanani borok rok bo sawo kono puro kre kono mane spot kre bang nororo moi Bwthaman mohake suman kono spot kre borok report se phaya ko borok bahake oro sui hake Bwthaka ni borok bahake saiman bonno dan nuk phai bo Bwthar thanao thangai singya ang thanao thangka ang delen ang thana la sui tong ang miya bo phayo an bosai malanya hanai ang malai li ang an bosai beto to bangar ni koekta ang hanyo korok bai salai thangka ke borok sawa nor kun tawana di kunu ya bo kun phano spot kre romoi Bwthamani engkai to oro rogo kisale yak simar tong khamo bat ko tabu yak ko rom khan ka to sing phani borong rom khan ka to thui sunduri tong yediba e mo haro pon nu khamo boro buhno sing kabang ma jaga ono ama hai ko kthui bolai nai kthui mati samani bo sing spot nu go joto jaga no bolai Bwtharmani bo tongo ko mani tonga bo sing kthirong ma nayo nu go bini to karon o Mangacharan je thimani bini kunu spot kri ni chawbora kun phano spot maya
kau bon ango sana rong no bang sana musung no borong no borok ke borok nugenye borok oma hake oro surka ni borok okong no saka kuno riput semaya ko riput sepaya ko bortangi singa oma hake okong no saka borok sungno saja gya borok sungno karna musungman mazra bena musungmani okok sibong no bo sungno bor khlai ro haka parani sung oro matong ya ani busa kali kesak no tuine busa sikon sani busa pas mason tuyang simlang gana hordi porang hujagi matong horni ba ta bor matong ang tabok an buajik sonoro sang khari matong siu phungai thangka ang gari sahore biang abo abo ai disiwa nintam klero aro ani busani bin baitongu ar matong kita ang ar nang noko mahabelia ang noko mahabia sungno bui kari kha oro nungnai rok koyek jona tongano bufuro ana mano bukha na ma sori hamia hospital na hamia sikang no mano sutina oi matalang kha sabbono no apur aro para suktini borok jotono bu nang tongi no mahke borok thiyo oro nikus kutulenus nongkho dine ansira no bukha ansira ni bokhro go nangkha kisa hanga nang do ai nokosi bodo yang si phaiti peu godo Bwthari bo busi bwthanai nang do bwthai bole heda nang ka tan bagi bukha na chukili sugu hunda bukha tam huni bu जों जुक्ति तंफो जों बो बसा जुक्ति तंफो जुक्ति खाये आ जागानो सेकनानि बागै जों आन बसाइनो माने अब आनि जाति गोष्ठिनो आं मान सुक्लि सिगिरि गाव मा हाइता बरक हंके नन वान सकता ए बनो बुथार दे जों जागा नारानि यमति हनै आं सुगिलि सि गाम हाइ बरक बरक अमा हाके साइ दङ ताबु आसके बंनि बखावान सुमानि सित्रा ईश्वर दङ ईश्वर बिचार खायनो बर अमाके चालक ईश्वरनि सामुं तां दङै बर कगनो सामानि ईश्वर बिचार खायतुं निन बसाके बर ताबु आनि बसा इ करनो लगिन आं तै फाइजा 5 मास निसरा ए 5 मास निसरा आं हरदि पर आं तै मा तंखा हरनि बारता जरा हंके आनसरा काफखां आं बुनि गान्ति वां बुनि सायतै आं बुनि गान्ति वां हाबै थुइ फाइया नि आमाके बर ताबु आना मा हंके सरि हामिया बासे माले बुजां माने बायाको बाय बासे मी आं जा दिरक पर सिजिगा मानो बुइरो हजा जों आरो कामुं सुमुं बा कोन मुंसापन मामिया कोन मुंसापन अनु खनि तातालां नि साव आनि बसानि ब पेन पन करि कोन करै आं अमा हाकिना आं तलां थांकानि बसानो ब नि आमा बर ताबु आना मा हंका ngai disi kai ma phakya bona ang tui phaimalia bo belen sori hamyang jak ga phunga siri basaya sani hingkanke bo bo saimia bongno masari rohna mamu basa songdi hini simi sawanda gi hini sawta tabo bisiro tama ni bihi bongno dati phungo masari rohna ni mamu dati basa songdi hini dagi tongo hini sawo गणेश दागी तंगते बिखिनो हायनि सावता को बापर थुयोनि छाइसिमे को हायमेया कोको गे खाजन तकते बुकसं नरक नुगि मान खना पुरा खनाय मान खना ताम बुसि खना रक बुसैदि यांनि बरक ताम साखा आइंगो थुइनाय रकनि बरक ताम साखा अब पुरा खनाय द किसाबानि मिस्टा खाजि खरकसा बरक ताम साखा बबो साबो मुदा मिलिया अबरक बनरक बिसार खान्यां थों अमो गांके गणेश नि नक यांगो borok o jaga no borok o jaga no borok chalai nang lai mani jaga engkai yang go ga hapai mani engka mongka bwkra songni nok yang ti phunung sidi kisa mo bwkra song nok nung bole na mo ke sing tabuk yang ni da pai lekha engka aing ni bonor khana sidi tabuk kati borke bu buja kha hana jel rok bu buja aro engka to bujagli ya bujang ma to tam lok salai roho tam sai roho nong no sabara tharani boro he nini bwsai jonchen chong jogo song ang ani bwsai ma malaya miya phamen bo ma malaya ang bwsai bai malayan phirgui ma thong asa kubong ma thangmani waspa ma malaya hi ma malaya thanani o police rok sim kok ma sebe paita ke bahai tam hon borok ke tini rogo tam hon tini engke borok no kuto talangnani sawai ko tabno taisi tong talangna hanai nei sawo bokudo bongna tabu bojga sobiton tabu hingke to takarjala thanao no ke abon pore tak bor talangnai boku to talangnai mo tang bwsai me kho na ro kudo thanai ang to thangya iko mama thangtung ta kita Right, sombar bwsai nongkori thangka apron theke bo maise ko tin baike 3 din kaka buko kono krei obai keno kamang muktrisin phailia baksa bono sai tongo tamo bwsai thima babu kosen kablia kabusi muktri phailia boroni phaisinai 3 din kabmani mai busa jagya tasingo sing bono phungni theke phaiman tabuk sing tamui tongo jagao 4:30 5:05 tamti tongo phungni theke phaiman lengmang kokma saya 3 din kap kha 3 दिन माइसालिया लेंग प्रजाक बसाइ जे तांग थाका बसाइनो समबारनि हर तलां थाका के समबारनि फुङा किनकिन कतिनि खबर मान केबले ना
kuthi hingke bahike telang khado puila pro apro nongra sap phaimani sap phaimani Ko Ganesh song Ganesh hingke o jago borok telang thango o Ganesh ni para bro bidi bazar ko si Banga pogoi thanga Paila Banga bini asema jaga bro bidi bazar eng jompi bidi bazar hingke te kesa khoroksen bumungke jago ke bo parani bidi bazar ni bokhe buna asema ni bidi bazar no hingke bo bidi bazar tongna yang ro kaje gere tupai samire ro guda ka bom Sabo o jago ayang si bin nok samri khaya hingke nin bwsai hingke borok bai tamo an bwsai borok bai telang thangjago Bwthar agi o dolda dolta tamke dol khalaimani hain takhum khukta bin moini bwsata bina asol moi asol ya buma matoita acha to jati gusti kala lete na hingke te khoroksan kangke Johnson Johnson ini sepagit da abo khatam kalai borok bakhe buai asol asol ya buma matoin ta buma matoi ni kedo adino koito phai borok tangi phaile mani hospital phaile mani ora hospital sao phai ko phaile man ta ko an bukara jongno tubui phai mani sao phai Ganesh Johnson jago borok tubui phai hospital tubui phai hospital ni nogo tubui phai bo hospital ni Takarjala ni ge sabo ka hamya kala jago Takarjala hospital an bukara se buma matoita acha ge bo hamya kala kha Takarjala angkangke bono orti phele keta nogo nin sabo hamya buko orti tongara bo rei khari thanga o hamya se khari thanga o hamya boka tam hamya lumjak nin bo mato bono hospital sap telang an bwsai telang ta telang pro tu pro ke tu khata borok mili tu blai khata tu pro ngke nang ko nin bwsai tang tongo kocherok tu phuna arni ko tinta rokta tinta lajak saring ni saring tinta wo ojga tui pheketa tamai tubu tu bai inke oro tubu khangke tinta o nor sopake nora abon pore tam khangkha borok tu blai kha hingka ninglai kha aro borok an bwsai boro nung nogo nungo boko thale o nogo da ya nogo acha phaile muke sap tongman nok an buma matoi tongman ta nok ora te o dino sap nungo jaga o borok gotham ninglai an bwsai ningya an bwsai nogo si Johnson jago Ganesh o Johnson ko tam kon Johnson dang mo Johnson nok bukhe ojga na o jaga ya bosamik phai ora biangni jiranya busu bosrang phake boro bisa kaisa kata adino koi botol nunglai khe boro or chwa saimi ata ang borok ninglai morok tam ang nai phege geta onek de phegi nunglai kha phege ninglai jak borok nungman pore tam kha nungman pore kha an bwsai telangi thanga Bwthar kha boro or nongkhor ka nongkhorei sino yang nongro phakya pro sap sekang habai nongro nogo Johnson puila nong nok doga sojakda koiter tam khana boro afro soita saringni soita wa bol horogo ongkhna musunggyani sao nini login borok ke nungbai neta an login borok ana hanjanai tong nor tam khai tong lai pro mamu songui tongta mamu songui pai nungki boro no kotora habjakta jung phaile da borok hapai sini sikang o Johnson chong jogo song borok ni nogo hapai sin sikang nungkhe bojoga pro bisna kalaijakta lumjak nin bwsaike baba ang bain rokojakta norkoni rokolajikta na inke doga khe sojakda doga sojak phano berepjageta bisingo sap sekang hapai borok khorok thamna habo enka hapkanga tam khlaike borok chagada bomai habuinai borok telangi thango kun jaga asukliya asukliya bo thangna se musungjakya nor bosga thujak iko
Bisnawa. Nung biang saido. Angke wayang. Aing saido. Nin besai ke yang go. Ke bono sab segang rokoi tongmani sabu segang sosa. Thamno sosawo. Yaktok rumui. Haki tisak soton kata sopre Bo kata. thangya ni hingka. Jor bai telang thango. Yang nasi do. Oke. Thangya huncuka. Huncuka baca bi bongna yapar ka nok thangdi ang thangya hanai. Nong bike sabi abrong yapar ka. Oke. Oke borok yak tu thama rumui telang thango. Thangna musungja yang jakpo. Jor bai telang thango. Sab sotona puru. Jonchen jogu Ganesh borok khorok tham. Telang Am paring ketam ka. Nung ketam charka. Ang kheta telang ding ne hingkata. Amse bai star ri thangi spai kha kok sikhnaliya. Sab salo. Jonchen chalogo. Apurta telang di himase bon sing telang di himase bokhe thainyai. Norok to thangbok nung khe thangnai ni hino an login borong na. Abok Sab sako. Ungko Ganesh bai jogo. Ganesh be jogo tamni sa. An busai nung khe thangnai borong bokhe thainyai ni hino Jonchen na. Tang gaya bo. Ungko bong na tunu di hino. Borok tam ke thangma kisa. Borok khe auto bai thanglayo. Sab auto bai thang. Ganesh bai ungko jogo. Borok auto bai thang. Samne auto bai thang. Bong na auto bai. Auto sabni. Jogo ni. Borok ni ke auto bai thang ka. Jonchen no ke. Jonchen bai an login borok khe bike bai thangkata. Jonchen bswa ke fek sing ke nin bsai ke tang chalo gya. Bo chalok gya ta kiri jakta. Ke nin login ko bike ko ka. Nin logi ke nin login borok ke bike ko ka kata. Bo chalok na ni telang thango sopre goi. Ke ba bos chalo wong ke nin bsai thanas museng ke tang ke ka khasa pur ke. Bo si telang thang ke ba sopre goi. In da ঠিক আছে tek khorong nei da auto thanglai kya. Boro auto bai thanglai kya. Jonchen ko da bike chalo ke nin bsai ni. Ke Jonchen bike chalo kan ke binukulo ko skana kalai nya bale nin bsai da. An bsai ukulo ta. Ke boka sa kayang ke bike le telang manai ba tangai thang ka bokha. Borok se jabardasti khe telang thang ka ba. Bike ni maya bai ma thangkata bin bike se ketalang ka ba. Nostong jana kiri jagai. Ke ba telang thangka. Bike payman busuk balokha. Ungko osa sekang. Bosor sekai khote na. Kaya ko. Loan nai payment da. Raba chirfal paimani. Yes. Bisa. Loan bo installment ke payment na. Ke subai khote na. Subai ko. Ke da thanglai kya. Thanglai men poreng kan ke. Thanglai kha borok. Phone da logi telang ta. Telang jak phone logi. Okay. Phone phan borok display khai. Sam nogo habi leke han borok. Ganesh ni nogo. Ganesh ni nogo habi kha borok nung kha chuak gan busaina Bwthar kata. Bokhoro yoroi chapi bai. Bo hama humu maliya bokhoro muthu bai. Nung bai kok da sao ka. Ang bai kok ma chaliya hor. Isabon ma chaliya. Bono rom da ka rom da. Bono rom. Ikanir ke tiki. Luar cira sultan tuh. Kalian. Iya, asud. Asudi. Borok thangka ke kun phon nang bai kok sa le ta ang phai dong. Kok ma chaliya ang ke borok. Phun da khlai nai kya. An phun recharge kroi. Ginon sab kol khayo ka bai ke man kha gatin khabar. Phungo ayang ni bai sahro. Bo bai. An bai ta. Bung tamo. Pari deborma. Tamni sahar. Ni asol bai da. Tamni sahar. Thika ni sahar. Kote somoyo. Soita. Phungo. Ngke bora ngko saptakaya son sekang bo bora ngko jak Bwtharna ni sajak o Jonchen. Bwtharai jialo hamna ni sao. Tangai agi wala jarok tu tong. Wala jai ko jaga ni bagita. Jaga kenan bagi Bwthar kata. O Jonchen bai wala jak. Jonchen bai wala jak. Tai o jogo tai on borok bai wala jak tong. Kurei borok apur phayako. Ngke a sombandi ni khe telang thanga. Bo jaga no ti wale mini. Ai ko jaga no. Obo. Anok thai. Bo to samri si phai bile na. Samirik phai bo. Tangai wale o jaga no ti ne. Buma bihik ungko besai
Juktita borok. Tinjona. Tinjona borok. Bini obo je busa tongman ingkang ke beroi. Abo nin buma matoi ni busa jekta. Bin busa segi abo pusima se abo. Pusiman da. Pusimani. Biang tubo. Saimi yang abo. Oke, tam ni wala kisah tam bong no shek. Om borok nanai haida. Borok nana nei wan sukta angke ban busanya Bwthar. Adino bahai ke wala ikai jeng lai kenaro. Oh jaga nanti. Buna nayan busanya. Angke nok lathi robaikha. Sab bunan nai. Johnchen. Tam nei. Johnchen ni bihik bo. Nara jaga na musimaya hanai Bwtharna nai. Bwtharna nei sao. Bwtharai jiala thangna nei sao. Johnchen. Busrok balok khana abo wala mene. Saptakaya ko. Saptakaya angka sambana telangai Bwthar ka borok. Dol khai. Khorok tam. Hasina. Bwtharai angko bo chir khobi malaya bukhung thoka. Angke yak borom kha borok. Yakung borom kha angka Bwthar ka borok. Bwtharai na angko khiklai rekhata aro. Khala. Ke norok apurun kok se salai na bela sangka norok apurun te kok de salai. Je walai purun teke. Saka. Salai kha. Sagai hamlai jamta. Apun se sekang walai jek datang. Apa chen sekang da. Gerei. Engko o jaga angkang ke sal asal sabni. An Bwtharani ta. An Bwtharani jaga. Engke borok nana nai. Tabun nin celani jama songko koi bai. Khorok tam borok. Khorok tam. An boy sing mangne engke an logi song masata an besai masata. Nin besai simda orotong o jaga wo. Tai rok ke din thang kya. Hamsuk thangjak mang. Cela khorok sada. Songdari nin cela simi. An cela simi. Khorok. O jaga angke bon mana kelai na. Bon mana kelayo engke borok se. Borok bai maya ta. Borok buddhi sabla jakta Bwtharna hanai. Asal ke jagandar ti sita na. Jagandar ti Bwthar. Oke, nin celani o nin login borong do tam sportman. THWIMA jaga wo. Kom ti pajak. Engke amo kotor ke. kotoma. Sapi be yor mane engke aro bokuk. Amo bokuk jak. Yang bo yor jak. Atai khaklap rogo. Khaklap bo jaga wo. Ketai khawna wo. Biang sadi yagra de bra. Ko yang ota yagra. Yagra. Tam bai surmani mari. Sapi bai. Tai bo jaga wo surjak tong. Bokhrok rogo. Totar rogo sebja hain totar rog mari yak. Totar rog sebmani. Tai bo jaga mari tong. Bukhuk rogo, mukhang rogo, bokhr rogo. Bokhr rok ke bom hai phadi jak da. Papai jak. Phati jak bokhr rogo. Thuisi hain yori kelai thongo. Oje bono kethiman bin kethiman ma jaga angkang ke nongse sogui kya. Soguya. Mana liya. Ang nogo singga ba. Ki nongke bo jaga wasin kethi nukha direct. Nogo nukha da. Aro thangnai rok aro video ti sajak rok to tong. Aro je nogui puila ti sanai rok video. Ti sakhana tang. Sab sekang nogo hon. An bai. Bo to puila kethi nok hon. Paran borok ta. Paran borok sab nuk seka. Bong ayang ni bong paran borok nukbai kata. Gaya Bwtharna rok khosago. Borong khosagoi. Aro ton kata. Busuk sal o borok ni a jaga nongno nukha mobile logo phano. Nukya ang nukya. Kun jaga nin busai no je kethiman ma jaga a jaga nos nukje khota nong na. Nukya khang. Ang nogosi. Ang bono case mar nai sar jibon mage case rejak bono. Bofur rakha case ke. Tini. San bum na khara. Ganesh, Johnchen, Jogo. Tam ni case rakha. Phasi wardat. An busai no Bwthar ni case rakha ta. Tam police rokhe. Renai ni sao. Rom kha bong nokhe. Ni rom kha. Boro tabu boro. Jialo. Thanao. O thanao da. An busamang ni sapusinai. Busaka nin bus torbe kha. Ko cerai ta.
okra busuk boys engka 4 বছর kusung ke 2 বছর bung tam bin ke রিহান দেববর্মা tai পায়েল দেববর্মা kusung ke broi উম nang bahike nugo ya kethei puila bo mahike klaijak kethei nang thambar ka to noka mokol jak noi kata sago sutjiming kanjak mane sago kono bini krei jumjak sabni nuka manai tabo aro je thamani an noka unta borok thanglai mani o gonesh manda bong noka ta no kheton ti samanas nukliya na singabo nugliya bonong ka ke bahike tonjak nang sungdia naikha a kethei bahai bo mahike klaijak abo paran borok rok fungai siri koyek jana 4-5 jona engti lai thangka hingke bike siming klaijak phu borok nugya borok nugya phu borok ke borse borok ta pru tola haman khoborta borok bike ni tolawa haita borok kispan sijagi haita tam mukhru da dajak abo to ang tasok sasungmaya mukhru da dajak to borok nugi ekdam bisingo haita ke bini kamchlei ri rok ko thangke tei bisingo tei kajang mla tabo masing ni kajang tongla ka ko chiminga tei bisingo nujak tangka jota tabo gana o kaisa bongphare tong chigonsa ar bongphare kaisa kajajak tei kaisa tolao kajajak jota kanai ke kot nga ke borok da khoka naike bo mahai borok da khoka khogia singna sak saimaliya tabo sungjaya khona sak sungjaliya bin chako tam tam kriya phur kuthi man phur tam tam tong ni sising nakene abo sang haino yang dura durin bagi sak sungjaliya to bukhe sak sungjaliya tabo ke norke singhor de naike ja sai kha her de naike bono baike kuthi man kha tam bo mahai asoi bisoy baike aro sokpo ke bo abo phungaji siri borok sobai mande jetalang ner sobai mande a kuthino bahaike man kha tam khe nokha bo mahai asoi bisoy a nungphurni borok koita somoi rok kokha abo aji chiri yang to bihik basa to horop phayaba kolbe kol phunmang khai tonglayo hingke aikhano mo bihik rok bo bwsai hapung sobai yang ko kutugui tongo hingke no phatcha kol phaikya bong rota hingke kol phaikya no o kalaijak se lengjak sipu hani saulai kya kano yang ka kokong tong lai kya lolet kethei sipun jete sare siu ka kokong lai ka sang dol miloi parasudi dol miloi nai thasti kang thang ma thanglai ni ble ka sangar thanglai kya thangman pore param borok sajogo sang 4-5 jon yang tei lai thangka bike siming klaijak nugu sangba sa khel khaijak ya sabni bike ya borok bike siming nugui thango khel khaijak borok nugi haita hangke tabo gonesh songro sabjan bithina phana phaipu aji chiri hingke bin kaigida kalai tam kalai bri khoroksa phaisape nong dol ni bike da aro kalai tongkha naigar ding aporse borok bajai phaileipu hingke bike tisana phaikan noi ko tola kathi haita borok aran borok sajokman haita ke accident do rom khata accident chingoi thongke baki bike tola ke bosa bike accident kangke do open uri kha bofon kalai kha ngaro do emon a kheto do sorok buya bis kotor bung khe chalogui thangna he da apon ta sini sungmung ke bo borok si kalai tong khaba yathekpan nujak tong homo yakpan nujak tong homo accident kata nga sing naiman mote nokman mote ka je mobile rogo photo rok tisajak nokman mote ka khailo kunpan je gri blesala harbok sita a harbok le kalai khangke bahai harbok wa so kuthugya hain tei masing jora batau tei kisa ji hain kara sa jagar moton tei abo asa khabi thanar moton yata nung tam hai matong bo ara accident ngi thima tok do matong nung le gari chalok tongnai ba abo sangkaba bhai ka abo haingka abo notabok sajaman ara accident ngi thuijaman a khailo abo to abo haing thotok accident nung thotok abo saksak thotok ya haita saksak ngaba bo yakphan nujak tong homo jaspanu ekdom borok kispan nugjai angka sangabon tak bukham khobjakta bukham mithik chabi hingka garta tong chabi hingka sung thai jene borok bike rok bank tisa bike ara sung kon phancha nugiya
matra arok khail o jaga o hani simuse sing nuksiu puila noknai ki sabon si sumukarna puila kathi noknai borok aro je thangai nungnai sanai rok baino ba khorokta baino borok tisakana tolawo no haita kathi bike tolawo puila kathi noknai se puila kathi nungnai da oje bongro thangai sainai san jam bike klai tongkhane oje abo sungjak abole sabo sungjak gone song puila nogo haida he buri khoroksa bong nogo bithi na fainai nong bike daklai tong nong dol rong bike daklai tongkha hani saise borok fali haita hengke khajang dakte busang sing o jaga nogui mankha o jaga o kaisa se wal laijak hengka aboni bodla phanongi mano o jaga ti wal laimani aboni a thamji kabon phano a dino khlaikena obo hano bihik ni koksil chamani hingka hengke tinir bag sangla sene jotonon hambai।